Haimena je tingchua ma i zai kelum, namai keramkeu hezie 15 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge henaikum Lok Sabha election kechîng paupai penui tingkum 85 gene nzu dime zaine percent 40 suakieme penui piba chune ze tatchilangme penui ki gene vote kaibe ta ze nzenai keramkeu zie 14 ntak mai ge chu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge henaikum Lok Sabha election ge railangbe tew ze kechîng paupai penui tingkum 85 gene nzu dime zaine penui piba chune ze tatchilangme penui ki gene vote kaibe ze postal ballot papers ne kai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge 1815 service electors benai postal ballot la lei ze kacheu de lei. Zai chibramme leine ze electronically transmitted postal ballot system, ETBPS gene langtu gu lei ze returning officer officialme ne sa lei. Zai Manipur ge penui piba chune nime kechîng paupaime postal ballot papers ne vote kaibe ta ze 18 Lok Sabha election henaikum hangge Imphal West District gene chu de lei. Zaine Manipur ge henaikum Lok Sabha election hanggene railangbe round penui ki ki tatmi ze vote kaibe ta ze nzenai keramkeu zie 14 ntak mai ge chu ze namai keramkeu zie 15 hemamai tingchu nchat 9 gene hegî nchat 5 ge luai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal West District constituency kecham cham ge penui ki gene vote kai ramme bambe riak pelane 1997 lamui lei. Assembly constituency 13 ge zaine pakenabe round ze nchunai keramkeu hezie 16 tingchu nchat 9 gene hegî nchat 5 ria ge chu dai gu lei ze kacheu de lei. Penui ki gene penui piba chune nime zaine kechîng paupaime vote kaibe ta ze henaikum 18 Lok Sabha election hangge. Zaine Punjab State gu Chief Minister Bhagwant Mann ne sa ze Aam Aadmi Party, AAPme ne Assam ge wangrabe tingkum 2026 State Assembly gu election bambe ge duiwang ze government ze tei'nsap gu lei ze kacheu lei. Zai Punjab gu Chief Minister Bhagwant Mann ne pelung di tau ze kacheu lei. Sam che de lau wangrabe tingkum 2026 Assembly election ge AAPme ne state gu government ze lead tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize pa ne Rishiraj Kaundinya AAP candidate Sonitpur gene nta rabe peu hangge campaign tewbe gene sa lei. Zai Bhagwant Mann ne acheu ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze du target tew ze nchat ze sa lei. Public gu education benai ziemmena ram ze tei ntua chu rabe mpui ge ze pa nchâ ma lei, pe nâu gu private school leisiki bam ziegeneu ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai government gu school leisiki ramme za tei ntua chu ma lei ze kacheu de lei. Zaine AAPme ne Assam ge wangrabe Lok Sabha election ge nta ra hangge nominate tew gaibe candidate constituency kena ge la lei. Zaine Nagaland ge Beisumpuikam Evangelical Mission BEM City Ministryme ne Chennai zaine Delhi ge anui zieme leisiname bamme zaine tâtewtew ze bamme ramme ze nguansam gai ze mpau ze penui hangge kelum gai lei ze kacheu lei. Zai hezie 8 keramkeu ge Chennai ge Beisumpuikam Evangelical Mission BEM lam gene tat ze nguampau gai, zaine penui hangge du kelum nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge mina ge kie hang 50 riagum ze wang gai lei ze kacheu de lei. Zai hezie 13 keramkeu mai ge Delhi ge tat ze Delhi ge anui zieme leisiname bamme zaine tâtew ze bamme ramme hang ze du ngau hedau ze nguampau gai, zaine keramkeu zie 14 mai ge zieme gu Delhi ge heraki bambe church ge du heraki nguatat nsam gai, zaine penui hangge du kelum gai zaine kecharangkang du nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge bezi tat kakesangbe peu Bollywood actor Salman Khan ki Bandra Galaxy Apartment ge Salman Khan je deichat ra hangge pelamchi makme mina hangna ne gimi ne kanggi lei ze kacheu lei. Zai chige mina hangna ne bike tei lu wang ze gimi ne Salman Khan ki Galaxy Apartment Bandra ge chi 6 riâ Salman Khan je kapchat ra hangge kap kai lei ze kacheu de lei. Balcony ge kagene kaptau lu mak ze bike gene pak dai di lei ze kacheu lei. Zai Mumbai Police Crime Branch teamme nai forensic teamme kelo ze chige wang gai de lei. Zai chuna Salman Khan je deichat ra hangge kanggime lui ze CCTV camera gene du ngau lu ze chî de lei ze kacheu de lei. Penui ze pe bau pungme kia mebau lei ze kacheu lei, zai chuna nîm ra hangge peu ze lamui, zai investigation ze du lu ze la lei ze kacheu de lei. Israelme nai Hamasme Gaza ge hereitewbe lam ge Palestinian militants paîme bau Hamasme ne Israelme ne ceasefire pe bau kena kakge hereitewbe tew nsau lu ze nîm tat time hostageme je teihiak ra hangge, mpau ra hangge kie gaibe ze Hamasme Palestinian ge bamme sipaîme ne peu mak ta lei kagene Gaza ge Israelme ne penui je hereitewbe ze peting peta hangge ceasefire herei sau de ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu lei. Zai Israel kedei ge pesuangka ge Hezbollahme ne Lebanon gene rocket 50 riagum ze kap kai de lei. Zai Israel kedei ge Lebanon gene Hezbollah sipaîme ramme ne rocket 50 riagum ze kap kaibe ze Israelme gu air defence system ne gutchang ra hangge pei mak ze kamsia dai ni de lei. Zai tettibe kam mai tingmuî ge Israel kedei ge Iranme ne penui kum rui ze Israel kedei tew nsia ra hangge drone limrobe puakpatbe 185, zaine missile 446 kap kai kakdai lei ze kacheu de lei. Zai chige British, United Kingdom kedeime gu hereinei limbung fighter jet ne ai Iran kedeime ne kap kaibe drone benai missile ze kamsia Israel kedei gutchang ra hangge pei mak ze, zaine United Statesme gu air defence system benai Israelme gu air defence system ne du kap kansia de lei ze kacheu de lei. Israel kedei ge gekie ze keu gai rabe ze kagene gekie ze kamsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Iran kedeime ne Israel kedei ge puakpatbe drones benai missile gekie ze lang gaibe ge Israel kedei tew nsia ra hangge kat kena ngaikeu ze puakpat de lei acheu leuse du 99% za intercepted tew nsia dai ni de lei gutchang ra hangge Israel kedei ge pei mak ze. Zai Iran kedeime ne Israel kedei ge drones benai missile kap kaibe gene kakleube kakbuakbe pat ze ziemmename dage tew kahezambe chaibe pe kanzu ba ngga lei acheu leuse du mpuimi henapoine hangkat kahezam lei ze kacheube saseu lei. Zai Iranme ne United Statesme ze du nting ra hangge warning pei de lei. Israelme nai Iranme kakge nggi kahegeibe ge kezau mak ra hangge. Zai Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne nzenai ntak mai ge sa ze Iran kedeime ne penui dei ge hereigutbe hangge kakedabe ze tingkumme ne keda di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Iran kedeime ne Israel kedei ge missile zene drones gekie ze nggi ze kap kaibe lam gene Israelme chuna mâ de Iran kedeime peireige tewrui gai daibe ngga lei acheu leuse du, ndaigum ze wangchang gu meibe so lunghang kakdaibe ge pelam chî mak ze lamui rei lei. Israelme ne du Iran kedeime je herei ze kakdai ra hangge numai de lei leuse du, chuna riak kechangbe ge Israelme ne Iran kedeime je mâ du tewruibe ngga lei kagene penui ne Iranme ne kapgu gaibe missile benai drone kappuakbe zang nung. Aigene nemai keramkeu hezie 15, tingkum 2024 hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.